Azul fell-awen, sslam n Ṛebbi ad yili akid-wen akked yal yiwen d yal yiwet, widak akk i ɣ-d-iṭṭafaren, wid i ɣ-d-yettarun, wid i ɣ-yettunkuraǧin, wid i ɣ-d-ittaken akkagi isteqsiyen. Nessaram d akken nesɛedda lewqat, neɣ d wid isɛeddan yid-neɣ lewqat, anida tlemdem yid-neɣ, neɣ nekkni daɣen akken nettalmad yid-wen, akken nettalmad di ddunit, axaṭer ulac win d-ikkan nnig wagi, kif kif-aɣ akk, nekkni d yiwet n lǧetta, lǧetta n Yasuɛ Lmasiḥ, netta d aqerru, akken d-yenna deg wawal-is. Ass-a, a wid ɛzizen fell-aɣ, ssarmeɣ ur d-hedreɣ s teqbaylit, s tutlayt-nneɣ, tutlayt ɛzizen. Surfet-iyi, axaṭer ttafeɣ iman-iw des fois ḥeṣleɣ, ad hedreɣ s teqbaylit, umbeɛd qqaren-iyi-d wiyaḍnin, ṭerǧem-aneɣ-d ar tefransist, neɣ ar taɛrabt, neɣ ar tespenyulit, neɣ ar tutlayt nniḍen. Ur zmireɣ ara, yiwen uqemmuc i sɛiɣ, ṣafi, tikwal ad xemmeɣ s teqbaylit, tikwal s taɛrabt, tikwal s tefransist. Donc ass-a ad cerkeɣ s tutlayt-nneɣ, s teqbaylit ɛzizen fell-i, imi ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad t-cekkreɣ, axaṭer yefka-yaɣ ttawil swayes ad ncerrek, swayes ad neḥku ɣef lɛaḍima-ines, axaṭer kulci d netta i t-ixedmen, kulci ixdem-it i yisem-ines netta kan. Ass-a, tadwilt n wass-agi, bɣiɣ ad d-cerkeɣ akid-wen taswiɛt anda nekkini ḥefḍeɣ-d seg-s, axaṭer ayen akk nettcarak yelha, neɣ awufan ayen ad nettcarak ad yili d ayen ansi d-neḥfeḍ, neɣ d ayen anida neɣra-d annect-agi, neɣ nesla-d s wannect-agi, neɣ nɛac-d annect-agi. Ass-a, bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen taswiɛt anida ad d-yaf yiwen umasiḥi iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ, izmer ad d-yaf iman-is deg-s, izmer iɛedda-d seg-s, neɣ izmer ad tettraǧu-t. Tagi d takawt di ṛṛuḥ, la sécheresse spirituelle. Takawt di ṛṛuḥ-agi, lmeɛna-ines, ma ad d-yaf yiwen iman-is, d ayen, amek i d-neqqar s teqbaylit, yekkaw, amzun akkenni yekkaw, ur yezmir ad yeẓẓal, ur yezmir ad iɣer awal n Ṛebbi, ur yezmir ad isseɣed i watmaten akk s yessetmatin. Ayen akk yeɛnan Ṛebbi, ad d-yaf iman-is am wakken ibɛed ɣef Ṛebbi, am wakken Ṛebbi yeǧǧa-t. Netta d ṣṣeḥ, tzemreḍ ad d-tafeḍ iman-ik tbeɛdeḍ ɣef Ṛebbi, lameɛna Ṛebbi yebɛed ara fell-ak, axaṭer Ṛebbi yella di mkul amkan, Ṛebbi yella akked yal yiwen d yal yiwet, axaṭer iṭij-is icerreq-d ama ɣef yemcumen, ama ɣef iseɛdiyen. Ageffur-is, ma d-yeɣli, yettruz, yeɣli-d ama ɣef yemcumen, ama ɣef iseɛdiyen. Ihi, takawt-agi di ṛṛuḥ, bɣiɣ ad d-nehḍer ayɣer takawt di ṛṛuḥ, neɣ d acu-tt takawt di ṛṛuḥ, ssebbat n takawt di ṛṛuḥ, mbeɛd lḥel neɣ tifrat i takawt di ṛṛuḥ-agi. Yiwet, ẓriɣ lḥaǧa iweɛren uqbel ad d-awḍeɣ ɣer annect-agi, lḥaǧa iweɛren akk di takawt di ṛṛuḥ, d ma ad d-tafeḍ yiwen neɣ yiwet yewweḍ ar teswiɛt anida ulac lxilaf gar-as akked win ur numin ara s Lmasiḥ. Tagi d taswiɛt qerriḥet mliḥ mliḥ, mačči d aḥkam a ḥekmeɣ, axaṭer d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi kan i ɣ-ittḥadaren, i ɣ-iḥerzen ɣef teswiɛin am tigad-agi, u d taswiɛt iweɛren mliḥ mliḥ. Ur ilaq ara ad neḥkem ma nwali yiwen akkenni di teswiɛt-nni, lameɛna ilaq ad t-nɛawen, ilaq ad neẓẓal fell-as, ilaq ad nemmuqel amek ad t-id-nerr ar gar-aneɣ, i wakken ad nkemmel akkenni deg yiwet n tiɣri n yellan d lǧetta n Yasuɛ Lmasiḥ ɛzizen. Takawt di ṛṛuḥ-agi, uriɣ-d akkenni kra n tsebbiwin akkenni, c'est d tisebbiwin tineqqiḍin timeqqranin, axaṭer aṭas n ssebbat, aṭas n tneqqiḍin, mačči d yiwet ad tt-id-nehḍer, lameɛna xedmeɣ-tent-id di tlata n tneqqiḍin, yiwet xedmeɣ-tt-id, isem-is tura, d ayen i ɣ-d-yezzin, d ayen akk i ɣ-d-yezzin, ddunit-agi ideg nettɛici. Ad nmekti di Yuḥenna, di tebrat, neɣ di Linǧil i ɣ-d-yeḥka amek i ɣ-t-id-yewwi Yuḥenna deg ixef wis 17, mi ɣ-d-yenna Lmasiḥ, yenna-yak: "Aql-aken di ddunit, lameɛna mačči n wat ddunit-agi, mačči, aql-aɣ di ddunit, mačči n wat ddunit-agi", di tikli-nneɣ, deg wayen i d-yettbanen yemxallaf ɣef wid ur nessin ara Yasuɛ Lmasiḥ. Mačči ad d-nban supérieur, neɣ ad d-nban nfaz, neɣ nufrar, xaṭi, lameɛna ad d-nban di lfɛil-nneɣ, ad d-nban d akken nbeddel, ad d-nban d akken nxeddem leḥwayeǧ. Win ur nesɛi ara Yasuɛ Lmasiḥ, ur yezmir ara ad t-ixdem. Mačči akken kina yiwen yenna-yak waqila kunwi d les extraterrestres, neɣ d les extracélestes, xaṭi, nekkni mazal-aɣ d imdanen amek nella, lameɛna yella Bab igenwan di tudert-nneɣ, s Ṛṛuḥ-is iqedsen. Donc, aql-aɣ di ddunit, nwala yakk ayen i d-ittezzin di ddunit-agi, nettwala d akken, amek i t-id-neqqar s teqbaylit, lekdeb neɣ ddnub, ddnub en général, cebbḥen-as, sersen-as taqendurt, sɣamen-t-id ar tesga, la iceṭṭeḥ, u nitni kkaten-as lkef. Cekkeɣ tfehmem-iyi-d annect-agi, newweḍ ar lweqt anida qerriḥet mliḥ mliḥ. Ddnub yuɣal llan kra n ddnubat, ma ur ten-texdimeḍ ara, neɣ ma ur tɛiceḍ ara tiswan-nni, ad d-tbaneḍ am akken-nni ad k-ḥesben c'est un fanatique, ad k-ḥesben ad s-inin wagi acu i yeḥseb iman-is, amek akkagi, normal annect-agi. D lḥaǧa yelhan. Ad d-fkeɣ amedya d axfifan, ilmeẓyen. Ilmeẓyen dagi di lɣerba tteffɣen akk anida muqan akken, anda akken ceṭṭḥen akkenni, anda akkenni, ama d ilmeẓyen, ama d irgazen, ama d tilawin. Llan même, ahat ad teḍseḍ akkagi, llan même yimɣaren ixeddmen annect-agi, axaṭer dagi ɣur-sen d lɛadda et tout, ttwalin-tt telha nitni. Mais nekkni neẓra d akkenni ayagi ur yettɛeḍḍim ara isem n Ṛebbi, axaṭer ad truḥeḍ ar s amkan-nni, amkan-nni mačči d amkan anida ad tḥefḍeḍ ayen lhan, anida yella ssekran, anida yella ccḍeḥ, anida llant leḥwayeǧ icemten. Mais ilemẓi yebɣan ad yidir akked Sidi Ṛebbi, ad t-id-yeɛreḍ umeddakel-is akka, ad s-yini lḥun ad neffeɣ, dɣa ad tafeḍ ad k-yini netta, non, non, ad k-yini teẓriḍ nekkini d amasiḥi, ur zmireɣ ara lecɣal-agi, dɣa ad tafeḍ imeddukal-ines, ad tafeḍ stehzayen, ad stehzin fell-as, neɣ ad ttihin fell-as. Donc ad d-iban am akkenni d acu-t wannect-agi, neɣ ad tafeḍ ad heddren ɣef le sujet icemten, neɣ d lehdur icemten, neɣ d rregmat, neɣ d aqejjem deg yiwen, dɣa keččini ur tettedduḍ ara deg wannect-nni, dɣa ad k-inin keččini, awah, ay amdan, keččini d acu-t wannect-agi, ad uɣalen ad k-ɛezlen, ad uɣalen. Donc, annect-agi akk d ayen i ɣ-d-izzin di ddunit-agi. Wagi fkiɣ-ten-id kan d imedya imecṭaḥ, gar imedyayen yellan, aṭas n imedyayen i yellan. Donc, wagi d ayen yellan di ddunit. Yeqwa ddnub, yeqwa wayen icemten. Et donc, amasiḥi, des fois, ad d-yaf iman-is yettḥaz-it wannect-agi, akken qqaren, timest, ma ad tt-tqerbeḍ, ma ur k-id-tesserɣ ara, ma ur terɣiḍ ara, ad k-id-tesseḥmu, ad k-id-taweḍ lḥamu-ines, lḥamu-ines ad k-d-tefk, ad d-teccef tidi, et tout, amek akken yakk. Et annect-agi yettḥaz imasiḥiyen, annect-agi yettsawaḍ ɣer takawt, ma yella amasiḥi ur yedda ara akked Lmasiḥ, ur yeṭṭif ara di lsas n wawal n Ṛebbi, dinna ad d-yaf iman-is ad tleḥḥuḍ ciṭ ciṭaḥ, ce qu'on appelle en français la mort à petit feu, yeɛni ad tettmettateḍ di ṛṛuḥ ciṭ ciṭaḥ, ad tettkaweḍ ciṭ ciṭaḥ, am akken ad neddem cwiya n waman, ad ten-nessers deg umkan anda tella takawt, dɣa ad tafeḍ aman-nni ad ttanqasen ciṭ ciṭaḥ, ad tafeḍ lqaɛa ad ten-tettsummu cwiya cwiya, cwiya cwiya, alamma yuɣal umkan-nni am imekwan akk nniḍen yellan dinna. Donc, wagi d yiwet, aql-aɣ di ddunit, llant leḥwayeǧ n ddunit ttḥazent-aɣ, ṭṭurrunt-aɣ sya ar dagi. Et ma yella neǧǧa i wannect-nni ixeddem di tudert-nneɣ, d ayen i izemren ad ɣ-issaweḍ ar takawt. Wagi d lemtel amezwaru i d-fkiɣ. Yella lemtel akkagi di tektabt iqedsen, wagi d Dimas. Dimas di tektabt i yura Bulus i Timuti, ixef wis sin, tabrat tis snat, ixef wis rebɛa, Yenna-yas Bulus, Dimas-agi yella d ameddakel n Bulus, yella d win iqeddcen akked Bulus. Lameɛna yewweḍ-d lweqt anida ayen yellan di ddunit-agi, ccehwat n ddunit-agi, jebdent-t, iruḥ iḥemmel idrimen, iḥemmel akk ayen yellan n ddunit-agi, yebɛed ɣef Ṛebbi, annect-agi d ayen i d-yezzin di ddunit. Yella Dawed daɣen, Dawed mi yeɣli di ddnub, neẓra-t mi akken i yeɣli di ddnub et tout, d acu i t-yewwin ar s annect-nni, d sseɛyan-nni i yesɛa akkenni di tgelda-ines, yufa iman-is yeqqim deg winat. Di lweqt anida leɛṣaker-is ad ttruḥun ar s imenɣi, netta yeqqim yestenfa deg wayen yellan n ddunit-agi. Ula d nekkni kif kif, ma yella nelha-d d wayen yellan n ddunit-agi, nelha yakk, ad k-qqaren ad txedmeḍ, ad tkesbeḍ iṣurdiyen, ad tkesbeḍ axxam, ṭunubil, ad tesɛuḍ idrimen di lbanka et tout. Ayagi yelha yakk, lameɛna ur ilaq ara ad tḥemmleḍ annect-nni akter n Ṛebbi. Xaṭer di lweqt anda tkumaseḍ ad tḥemmleḍ annect-nni akter n Ṛebbi, ad tkecmeḍ di takawt, di ṛṛuḥ, ad tbeɛdeḍ ɣef Sidi Ṛebbi. Donc, ayen akk yellan di ddunit-agi yezzi-yaneɣ-d, yezmer ad ɣ-yili d ssebba n takawt. Ssebba tis snat, d iɣeblan n ddunit-agi, neɣ d iguren i d-nettɛici di ddunit-agi. Ad tafeḍ tesɛiḍ les problèmes di twacult-inek, neɣ tesɛiḍ les problèmes di zzwaǧ-ik akked yimeddukal-ik, neɣ ad tafeḍ ɣef ddemma n liman-inek, nekkren-k imawlan-ik, neɣ ḥeqren-k imawlan-ik, neɣ ad k-d-xeddmen akk ayen n diri, ama d ssḥur, ama d annect-agi yakk. Annect-agi, ma yella ur t-id-tewwiḍ ara ar Sidi Ṛebbi, ma yella ur teqsideḍ ara ad tdawiḍ s wawal n Ṛebbi yellan d leḥmala, yellan d ṣṣber, d taẓallit, ma yella teǧǧiḍ i wannect-agi akken qqaren, ad k-yexneq, ad k-yitufi, ad tawḍeḍ ar takawt di ṛṛuḥ. Tanqiḍt tis tlata, nenna-d tanqiḍt tamezwarut, d ayen i ɣ-d-yezzin di ddunit-agi, tanqiḍt tis snat d uguren, d les problèmes, tanqiḍt tis tlata, ad d-nini leɛwayed. Leɛwayed, mačči ayen ara d-ḥazeɣ les traditions akkagi, mais llant leɛwayed ur d-kkint ara sɣur Rebbi, llant leɛwayed kkant-d sɣur ddyana, llant leɛwayed kkant-d sɣur yemdanen. I leɛwayed-nni ur ttɛeḍḍilent ara isem n Sidi Rebbi, ṭṭbiɛa. Ṭṭbiɛa n wemdan tezmer ad k-tessiweḍ, ma yella ur d-qqareɣ ara leɛwayed, ad d-iniɣ ṭṭbiɛa, tezmer ad k-tessiweḍ ar takawt di ṛṛuḥ. Yella lemtel-agi amedya di tektabt iqedsen, mi yuli Musa ar s adrar ad d-yawi lewṣayat n Sidi Ṛebbi, agdud n Ṛebbi d-issufeɣ Ṛebbi si Maṣer, issufeɣ-iten-id si tkelwa, yewwi-ten-id di ṣṣeḥra, icečč-iten, yessew-iten, iḥuder-iten. Lameɛna yewweḍ-d lweqt anida Musa, imi ur d-iṣubb ara, iɛeṭṭel axaṭer yeqqim akked Ṛebbi. Nitni llan wulfen ttmuddun iseflawen i Ṛebbi, ama d izgaren, neqqar-d ttmuddun izgaren-nni akken i lɛali, akken i d asfel, bac ad uɣalen ar Sidi Ṛebbi, et tout, bac ad siwlen i Ṛebbi, bac Ṛebbi ad sen-d-yerr i tiɣri-nsen, et tout. Donc, ttɛicin di leɛwayed-agi. I leɛwayed-agi ṭṭfen-t, umbeɛd, akken i qqaren, sselṭnen-t fell-asen, ayɣer? Xaṭer wulfen leɛwayed-nni. Ur fhimen ara ssebba n leɛwayed-nni, neɣ le but, neɣ iswi n leɛwayed-nni. Ayɣer ara txedmeḍ iseflawen-nni? Mačči d iseflawen-nni qui sont importants, mais d ayɣer ara txedmeḍ iseflawen-nni? Et donc, mi i iɛeṭṭel akken i Musa ur d-iṣubb ara, acu xedmen wegdud n At Isṛayil? Xedmen azger, un veau, s uyennat s ddheb, fkan-as iseflawen, ɣilen s wannect-nni Ṛebbi, ad d-yuɣal Musa, vite, neɣ ad d-yeɛjel Musa ad d-yuɣal, neɣ Ṛebbi ad sen-d-ifk tifrat et tout. Et dinna neẓra umbeɛd amek tella, liḥala-nsen après, amek Ṛebbi, izɛef ayen din fell-asen, Musa izɛef fell-asen. Donc, llant leɛwayed, Ma yella yeǧǧa umasiḥi neɣ ṭṭbiɛa taqdimt, ma yeǧǧa umasiḥi ad tesselṭen fell-as, yeǧǧa-yas ad tesselḥu tudert-ines, tezmer ad tessaweḍ ar takawt, di ṛṛuḥ. Wagi d tanqiḍt, tis tlata. Amek i nezmer, ad nebɛed seg wannect-agi, neɣ amek i nezmer ad nettixer i wannect-agi, neɣ ad tbeddel tudert-nneɣ? Ilaq amdan ad yesteɛṛef d akken yeḥwaǧ un renouvellement, ad tjedded di ṛṛuḥ. Yal amasiḥi, ulac win aknin nekkini acḥal ayagi seg mi umneɣ, ssneɣ kulci, ɣriɣ kulci, ẓriɣ kulci, ɛaceɣ, ulac annect-agi. Kif kif-aɣ akk, surfet-iyi, kif kif-aɣ akk, nettɛici-d akk tiswiɛin, u neḥwaǧ ar le renouvellement. C'est pour ça Bulus yenna-yak di tebrat i wat Kurintyus tis snat, yenna-yak, ma yella yiwen di Lmasiḥ, yuɣal d taxelqit tajdidt. Leḥwayeǧ-nni akk yellan d tiqdimin ad ruḥent, tura kulci ad yuɣal, i d-yenna, kulci ad yuɣal d ajdid. Lmeɛna-ines ad ttuɣalent leḥwayeǧ d tijdidin. Bulus, ayɣer Buṭrus, d win i d-iɛacen, un renouvellement dans l'esprit, ad tjedded di ṛṛuḥ. Amek i d-yettɛawad di yal lweqt, di yal taswiɛt, ittjeddid deg winnat, di ṛṛuḥ. Donc, yella di Bulus, Buṭrus d win d-iɛacen deg winat, di les Actes, surfet-iyi ad ttqribeɣ taseddart-nni. Voilà, di les Actes, ixef amezwaru, 14 ar 15, ixef wis sin, si tseddart tamezwarut, neẓra d akken i Buṭrus yella gar inelmaden-nni, gar imceggɛen-nni, mi akken d-yers Ṛṛuḥ n Ṛebbi le jour de la Pentecôte, mi akken d-yers Ṛṛuḥ n Ṛebbi s lqewwa, anda bdan ttmeslayen tutlayin ur nettwassen ara, anda imdanen walan imdanen-agi, walan-ten-id ad ttmeslayen tutlayin ur nettwassen ara, yers-d Ṛṛuḥ n Ṛebbi fell-asen, donc yella Ṛṛuḥ Lqudus yers-d dinna fell-asen. Donc Buṭrus yeččur d Ṛṛuḥ Lqudus dagi. D netta i ibeccren, mbeɛd yewwi-d 3000, 5000, ar Lmasiḥ. Lameɛna ad naf deg yixef wis ṛebɛa ar zdat, ma nleḥḥu ar zdat, di tseddart, 8, deg yiwet n teswiɛt anga, qerriḥet, iɛac-d taswiɛt, qerriḥet, rran-t ar lḥebs et tout. Buṭrus dinna, wala Ṛebbi nni-k daɣen-nni yeččur d Ṛṛuḥ Lqudus i tikkelt tis snat. Donc, neḥwaǧ taččart-agi n Ṛṛuḥ Lqudus di yal lweqt. Di teswiɛt tis tlata i d-iɛac, dagi, am akken-nni, ad ten-ttqehhiren, am akken-nni ad ten-ttmenasin, wigad ur numin ara s Lmasiḥ et tout, ad ten-ssexlaɛen et tout, ad ken-nerr ar lḥebs, ad ken-newwet et tout. Umbeɛd nnejmaɛen, inelmaden n Yasuɛ Lmasiḥ, ẓẓullen, Dinna, nnan-as i Sidi Ṛebbi, wali amek aɣ-d-ttqehhiren wigad-agi, wali amek aɣ-d-ttmenasin. Wala Ṛebbi yenna-yak, dɣa dinna i ɛawden ččuren d Ṛṛuḥ Lqudus. Ṣafi, Inelmaden n Lmasiḥ d wid yeččuren d Ṛṛuḥ Lqudus di yal taswiɛt. Ce n'est pas suffisant, mačči kan ay d-tiniḍ ttmeslayeɣ tutlayin ur ttwassen ara, neɣ yeẓẓul fell-i flan, neɣ j'ai vécu le miracle-agi, neɣ ɛiceɣ-d taswiɛt akkagi, neɣ d acu, dɣa d ayenni, ččureɣ, berka-yi, ur ḥwaǧeɣ ara. Cekkeɣ, lukan ad neqqim deg wannect-agi, neɣ ad neqbel taswiɛt-agi, cekkeɣ d lmut di ṛṛuḥ ad d-iteddun, axaṭer neḥwaǧ di yal lweqt ad nili nenṭeḍ, nelseq ar Yasuɛ Lmasiḥ. Di yal lweqt ad tettili taččart di ṛṛuḥ. C'est pour ça, Bulus yenna-yak, am akken nniɣ-t-id tura s-d-ɛawdeɣ, ma yella yiwen di Lmasiḥ, yuɣal d taxelqit tajdiṭ. Leḥwayeǧ akk yellan d iqdimen ɛeddan, fukken. Tura kulci ad yuɣal d ajdid. Nɛac-d akk tiswiɛin akkagi anda tzemreḍ ad teɛyuḍ, tzemreḍ ad tbeɛdeḍ ɣef Ṛebbi, tzemreḍ ad tesɛuḍ uguren, tettuɣaleḍ ur tezmireḍ ara ad tẓalleḍ, tettuɣaleḍ ur tezmireḍ ara, neɣ tzemreḍ ad teɣliḍ di ddnub. Neɣ aṭas n teswiɛin akkagi i zemrent ad k-sbeɛdent ɣef Ṛebbi, ad tiliḍ tekkaweḍ di ṛṛuḥ, lameɛna Ṛebbi iweɛɛed di Lɛehd Aqdim, yenna-yak, ad d-smireɣ ageffur n taggara n lexrif. Ageffur n uqbel n lexrif d win d-yessemɣayen, ad yennal, isem-is akal, ad d-yessemɣi ciṭṭaḥ kan akkagi, ad d-teǧǧuǧeg ciṭṭaḥ kan akkagi, ad d-ffɣen kan akkagi, ama d lǧedra, ama, lameɛna ageffur n ṛṛbiɛ, neɣ ageffur-nni ad d-yewten akkenni de l'après-saison, i d-iqqar wawal n Ṛebbi, d ageffur d-yessemɣayen, zzerriɛa-nni tettak-d iferrawen, mbeɛd iferrawen-nni ttaken-d lfakya. Uqbel ageffur-nni i d-yekkaten uqbel lexrif, yeḍra-d, ay atmaten. A gma, a weltma, winna yeḍra-d, winna yeḍra-d makken inelmaden ččuren d Ṛṛuḥ n Ṛebbi i tikkelt tamezwarut, bdan ttmetlayen tutlayin ur nettwassen ara, bdan ttbecciren lexbar n lxir i ɣ-d-yewwḍen. Yeḍra-d di lweqt anida tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ, yers-d Ṛṛuḥ n Ṛebbi fell-ak. Lameɛna teḥwaǧeḍ ageffur n taggara n lexrif daɣenni. Ageffur-nni d win akkenni ad d-yessemɣin ayen akkenni i tessneḍ ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, ayen akkenni i tlemdeḍ, neɣ ayen akkenni i d-teɣriḍ, neɣ ayen akkenni i tesliḍ ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad teǧǧuǧgeḍ, u taǧuǧegt-nni ad teǧǧuǧgeḍ, ad d-tefk lfakya, wiyaḍ-nni ad sfaydin akked-k, aladɣa keččini. Donc, ẓẓal ɣer Sidi Ṛebbi, ini-as i Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad iyi-tɛiwdeḍ, ad iyi-teččareḍ di ṛṛuḥ, bɣiɣ ad yili un renouvellement constant, di yal lweqt. Di yal lweqt, a Sidi Ṛebbi, ad ttɣamaɣ akked-k. Di yal lweqt, Ṛebbi d lɛinṣer ur nettfukku ara. D lɛinṣer ur nesɛi ara taggara. D lɛinṣer d-ittfeggiḍen di yal lweqt, di yal taswiɛt, i yal yiwen i s-yessawalen. Ṛebbi yella yid-k anida telliḍ. Ṛebbi yella yid-m. Iwala-d taswiɛt anda d-tɛaceḍ, iwala-d takawt-agi ma telliḍ takawt di takawt di ṛṛuḥ. Ẓẓal, ini-as i Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, ɛawed renouveler-iyi, a Sidi Ṛebbi. Ɛawed efk-iyi tazmert, a Sidi Ṛebbi. Sseḥlu-yi, ɛawen-iyi ad semḥeɣ, ɛawen-iyi ad barkeɣ, ɛawen-iyi ad ẓẓalleɣ, ɛawen-iyi ad ɣreɣ awal-ik. D netta, kulci itekk-d seg-s. Aseɛdi d win i s-yessawlen, u d win ay yerǧun, axaṭer ma terǧuḍ, liman-ik ad yennerni, asirem-ik ad yeflali. Ar tikkelt ad d-iteddun, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ǧǧiɣ-ken di lehna, wa ken-ibarek Ṛebbi. Tanemmirt-nwen.